Шемал зама тӀекхочу, Шемал, имам Шемал, цо дона, шен гӀаттамехь, иза Дагестане дӀаволало, тӀаккха Нохчийчохь цуьнан вар нисло 1839-чу шарахь. ТӀаккха Бенахь, Бена тӀе вуссу и, цигахь Байсангур тӀехь Диноевский аьлла, цуьнан гӀонца а иштта дона вовза а вовзийти, тӀаккха юха 1840-чу шарахь имам билгалво и, имам хоржу, Мартан тӀехь адам вовшахкхеттачу хенахь. ТӀаккха цул тӀаьхьа дона Шемал шена тӀехь дона, цигара хьабаьхкина дукха а ца хуьлу, Дагестанера нохчийн къам тӀаьхьа гӀоттий, паччахь къизаллина дуьхьало еш, тӀом хьабой боху, церан дӀаболало. ТӀаккха оцу тӀеман заманахь, тӀаккха Тевзиний, Махка тӀе, Ӏехаш тӀе, Хоттане, Сирмин Тевзиний, Эльстинжий, иштта уллехь йолу ярташ дукхахьолехь церан тӀеман заманахь Ӏер-дахар цхьатерра догӀуш хуьлу, хӀунда аьлча сингаттам царна массарна а цхьатерра кхочуш болу дела, уьш уллехь ярташ хила бахарш. Делахь а дона, и делахь а, суна ала луур ду, Шемал заманахь кхолладелла хьал Тевзанахь муха дара. ТӀаккха вайна ма-хаъара, иза герз тоъал доцуш дона. ТӀаккха юха Ӏедал эскар алсам долуш дона. ТӀаккха уьш тӀе гӀерташ дона, ярташ дона, хӀо чекхбуьйлуш дона, лелачу хенахь тӀаьххьара дона, даа мел ца хилла, ши агӀо лаца йиш яц аьлла, цхьа агӀо а лаьцна, Тевзанера, гондахьа ярташкара а дона, адам паччахь къизаллина дуьхьало йина. ТӀаккха оцу заманахь Тевзанера а хилла, дакъалоцуш дуккха а хилла, но тахана, хӀунда аьлча билгалбаха дона кӀезиг бу, цхьана хенахь уьш хууш хилла хир бу, но и хууш болу нах хӀинца вайна юкъахь боцуш бу. Шемал зама тӀееанчу хенахь Тевзанахь болу дуккха а цӀа дахьарой а, оцу хенахь уьш схьабаьхкина, оцу хенахь хьабаьхкина биснарш бу. ТӀаккха ала луур ду суна, оцу заманахь Тевзанахь дона, тӀом беш дона, гӀо-накъосталла деш дона, шен паччахь эскарна дуьхьал тӀом латтош дакъа лаьцна ву, тӀаккха Алдам кӀант Юсуп. Алдам кӀант Юсуп ву, тӀаккха Мухьаммад. И Мухьаммад иза хьахийра вай, оцу ЦӀеста Мухьаммад цӀе ю цуьнан, иза а дона оцу цӀа дахьарой, оцу цхьана гана цӀа дахьарой хьалхара стаг ву. ТӀаккха и ши стаг тахана дона иштта дакъа лаьцна ву аьлла, билгалваьлла а ву вайн. ТӀаккха цул совнаха, Шемал зама дӀаяьллачул тӀаьхьа, 1864-чу шарахь, тӀаккха Шелан арахь дона, Кунта-Хьаьжа мукъа воккху шаьш, паргӀат воккху шаьш аьлла, гулделла адам зуькарца дона, 3000 сов вовшахкхетта хилла уьш, йоцу Ӏедало дона, кхин цара бохург дан а ца дина, бераш чохь шайн ламаз кхолла а даьккхина, топ дӀакхуссуш, хӀоъ тухуш долу герз вахьа а диллина, тӀаккха шайн шаьрташ санна, эскарна дуьхьал бахана уьш, эццахь тӀом бечу хенахь, дуккха а адам хӀаллакьхилла Шелан арахь. ТӀаккха и исторехь яздина а ду Шелинский кинжальный бой аьлла. Оцу тӀамехь Шелахь хилла уьш цхьа юьхьанца, ригахо волуш, Хьаьжа бохуш, Тевзанера вахархо хилла дакъалоцуш. Кхин а хилла хир бу уьш, оцу Махка тӀера а хилла хир бу, Ӏехашера а хилла хир бу, Хоттане Кемсарчара, Сирмитевнара, Эрсанчара, делахь а дона, тахана хууш и Тевзанара и цхьа вахархо, Хьаьжа бохуш. ТӀаккха тахана а дона, оцу Шела арахь, Шелара хьалавахар, куьг аьтту агӀор, кешнаш ду, шира кешнаш ду, цигахь дӀабоьхкина бу уьш, цигахь дона гӀезотехь кхелхинарш. ТӀаккха иза халха а хилла. Зама дӀайоьдучу хьаьдда халкъо бала хьоьгу, керла-керла гӀаттамаш бу, 1868, 78-чу шерашкахь, Алдамов бохуш дона, Алибек, цуьнан гӀаттам хилла. Оцу и гӀаттам дукха хьолехь оцу Веданий, Межийтовский, оцу шина кӀошташкахь, оцу ярташкахула чекхболуш хилла дукха хьолехь. Кхечу меттехь хилла и баьржина, делахь коьрта ницкъ оцу меттехь хилла. Оцу гӀаттамехь а Тевзанара а вахархо хилла, тӀаккха цигахь хӀун хилла аьлча, паччахьо эскар хьаладоуьйтуш хилла, тӀаккха юьртахоша а, лулахь ярташ, церан юьртахоша а дуьхьало еш хилла, тӀаккха цара аьлларг деш ца хилла, тӀаккха цара генна юьстах а бовлий, яккхий тоьпаш етташ хилла ярташ чу, яккхий тоьпаш чу етташ, ярташ дона йохош хилла. ТӀаккха цигахь дона цхьа сурт хӀоьттина, бовза а бовзуш, оцу Алдамовна улле, Ӏалбик-Хьаьжина улле ваьлла, Тевзанара Лорс-Хьаьжа а хилла, тӀаккха Махкатера Ӏабдул-Хьаьжа а хилла, кхин Тангай бохуш и кхин а хилла, уьш дона, тӀаккха оцу ярташкара бу уьш, тӀаккха и Тевзанара Лорс-Хьаьжа а, оцу Ӏалбикца а дона, уьш эскар алсам а даьлла, паччахь дона, уьш жимма юхабовла а беза, юхабевлла, тӀаккха юхабевлча дона, Ведана агӀор уьш дӀабаханчул тӀаьхьа дона, уьш гӀахь керла ницкъ дона алсам а баьккхина, юха а кхин дӀа тӀом дӀабийр бу шаьш аьлла. Оцу заманахь тӀаккха царна оцу Дагестане агӀор дехьа болу безачу хенахь, царна тешнабехк бина уьш, муха делахь, цхьа Ӏалбик-Хьаьжа воцург вуьш хьалаэцна. Цу Ӏалбик-Хьаьжа воцург хьалаэцча, юха дона и халкъ Ӏадуьтург ду моьттуш дона, Ӏалбик-Хьаьжа а оцу тӀеваханах, гӀала тӀеваханах дона, паччахь дона, куьйгалхошна. Ткъа цара и дӀа а лаьцна. ТӀаккха уьш дона оцу заманахь цхьаберш ирх оьхкина, билгалваьлла тайп-тайпана терахь ду, 17 а олу, 19 а олу, делахь 11 ирх оьллина. Оцу 11 ирх оьллинчу юкъахь Лорс-Хьаьжа а ву. ТӀаккха Лорс-Хьаьжа а ву, тӀаккха юха цул совнаха цхьаберш дона цара махках баьхна, Сибрех бохуьйтуш, оцу кепара Сибрех бохуьйтуш, и болх бина. ТӀаккха иза оцу гӀаттамехь дуккха а хилла, тахана вайна церан цӀераш евзаш яц. ТӀаккха хан дӀайоьдуш ю, дуьххьарлера дуьненан тӀом дӀаболабелла 1914-чу, 18-чу шерашкахь. Оцу заманахь Австри йолчу пачхьалкхан агӀо, тӀаккха тӀамца дакъа лоцуш хилла Тевзанара а бахархой. Оцу хенахь дона гӀараяьлла дивизи хилла, акхаройн дивизи олуш ю-кх, дикий дивизи, тӀаккха говраш тӀехь дона хилла уьш, оцу дивизи юкъахь дона Тевзанара а адамаш хилла. Тахана билгалваьлларг ву, дакъа лоцуш хилла Сукуев МуцӀий, Сукуев МуцӀий, Чакаев Вахий аьлла. Тевзанара вахархо ву уьш, тӀаккха уьш оцу хьалхара дуьненан тӀом болчу хенахь дакъа лаьцна. ТӀаккха паччахьехь вохо гӀерташ адам меттахдаьлла хьийзачу хенахь, 1917-чу шарахь революци йола а елла, и дона, хьу дона, Нохчийчу а кхаьчча, 1918-чу, 19-чу шерашкахь тӀемаш дона дӀабоьлхучу хенахь, тӀаккха гӀалгӀазкхий гӀалин хьалагӀерташ хилла, Теркал сехьа а бевлла. ТӀаккха Шела йолчу ара хьалакхаьчча, Сижа йолчу юрт ара хьалакхаьчча, тӀаккха дуьхьал веш ярташкара дона вовшах бетталуш, цӀе партизанаш, цӀе полкаш бохуш дона, вовшах бетталуш дона, шайн говраца, шайн дона долчу герзаца дона, гӀалгӀазкхашка мохк дӀа ца баккхийта араболчу хенахь, Тевзанара а дакъа лаьцна нах бу. Оцу юкъахь майралла а гойтуш дона, доьналла а долуш дона, оцу гӀалгӀазкхех летта ГӀеза-Махьамин кӀант Ӏабдулвахьид, Газмагмаев Ӏабдулвахьид, АрсакаевгӀеран Аюбби, Ӏалавди бохуш, иша Эскерхан Мовли, Хас-Махьмад, тӀаккха Мустапаев Сулайм, Мустапа олу хьуна и хьалхе, цунна тӀаьхье дона ю, Мустапаев Сулайм, тӀаккха уьш латар хилла вай гӀалахь, аьчка некъ болчохь, поездийн вокзал йолчохь цигахь дона. И йоккха Ӏалхан-Юртий гӀалин юкъахь, оцу юкъахь дона, хьан тӀегӀерташ дона гӀалгӀазкхий хилла, царна дуьхьал веш, уьш леташ хилла. ТӀаккха юха гӀалин юкъахь дона, хӀинца гӀалин юкъахь дона памятник ду-кх вайн Асланбек Шериповна, Гикаловна, тӀаккха Ахриевна, оцу меттехь дона, эццера гӀалгӀазкхий алсам хилар бахьана долуш юхабовлуш, Девкар олу агӀор дехьабовла Ӏалашо йолуш дона, Тевзанара дона тӀом беш болу кегийрхой ямартло алсам ялар бахьана долуш, уьш кӀелхевшина хилла гӀалгӀазкхий, цара дона уьш хӀаллакбина. Эцеран могӀарехь ву, тӀаккха Элисханов Хьамид, Тайбулатов Мада, Уккаев Ахьмад. ТӀаккха вай ма хаъара, хӀара Элисханов Хьамид, Уккаев Ахьмад Тевзан баккхийчара дийцар тӀаьхьо дона, гӀазотан биллина хӀоллам тӀаьхьа бара, уьш дакъе юьрта хьаладеанчул тӀаьхьа цхьана кашна дӀавоьллина аьлла дуьйцуш дара. ТӀаккха Шела агӀо дона тӀом дӀабоьдуш болчу хенахь, Шелара дона Суайп-молла, цуьнан да ГӀойсу-молла Эхашта хилла, шаьш уьш БелатӀара бу, тӀаккха Суайп-моллин тӀаьхьа хӀоьттина цӀе партизанаш бохуш, и лакха ярташкара дона адам вовшах а кхетта, тӀемаш бина. Оцу хенахь дона, оцу Суайп-моллин уггар уллера гӀоьнча Эльстенджер Гакаев Шамсудин хилла, тӀаккха тӀемаш бечу хенахь Тевзанара вахархо хилла цигахь дона. ТӀаккха и Илесов ИбрехӀим бохуш дона, дакъа лоцуш хилла оцу агӀор. ТӀаккха юха кхечу метташкахь гӀали юккъехь дона, дукхахьолехь гӀали йистех 100 денахь тӀом бечу хенахь, иштта билгалбаьхна дона, билгалбевлла тӀемаш беш дона кхин а юьртахой хилла. Оцу юкъахь магӀарехь ву, тӀаккха Хугуев Эдил ву, Тевзанара вахархо, Тевзанахь уггар воккха стаг вара и, тӀаьххьалца а хӀинца, тӀаккха 1996-чу шарахь кхелхина, цо шен дийцарехь дийцура, шен гена воцуш, Воздвиженский оццехь къоман турпалхо волуш ву Асланбек Шерипов, и кхелхачу хенахь, шаьш гена доцуш, цигахь тӀом беш дара бохуш. ТӀаккха оцу хенахь Веданахь бусурба эмират пачхьалкх кхуллу аьлла волу Узум-Хьаьжин бӀон тӀехь хӀиттина а хилла Ведан кӀоштара а дуккха а бӀаьхой. ТӀаккха Узум-Хьаьжа оцу юкъахь хилла Тевзанера а, Эшнара а, Махкатера а, Силме-Тевзанера а, Хоттанера а, Элстинчера а, сехьара ечу дукха хьолехь. ТӀаккха оцу заманахь вай историяхь билгал ма-даккхара, тӀаккха гӀалара и мостагӀ жима вухатоьхначул тӀаьхьа Астрахане гӀо дӀагӀоьртинчу хене, оцу Астрахане агӀо Тевзанера а дакъа лоцуш кхин а бӀаьхой хилла. ТӀаккха оцу могӀарехь догӀуна, аса хьалха хьаха а дира цхьацца берш, цигахь догӀуна дакъа лоцуш догӀуна хилла Левандовский куьйгалла кӀел. Левандовский оцу Астрахань направленехь куьйгалхо хилла ву, тӀаккха Мустапаев Сулайм, Ӏалавди, тӀаккха хӀара Сулайма оцу хенахь цхьа лазар даьржина хилла оцу агӀор, и брюшной тиф елахь, я чума елахь, я цхьаъ хилла, оцу лазарх догӀуна и Сулайма цигахь кхелхина Астрахань дӀавоьллина ву. Цул совнаха вай юьртара догӀуна Ӏалавди бохуш, иштта лазар кхетта дӀавоьллина иза, и дӀаволлар нисделла, цуьнан гӀезалойн кешнаш хилла цигахь, оцу Астрахани, оцу уллехь, Ӏаьндара Ӏумар-Хьаьжа бохуш догӀуна, иза эвлаяъ ву и, оцунна уллехь каш даьккхина Тевзанара и Ӏалавди бохуш, иза дӀавоьллина. ТӀаккха юха и шадерг и сурт гинарг а, дийцинарг а ву оцу Гемчигара Байсолта бохуш, оцу заманахь тӀаьхьо догӀуна, 30 шо иштта тӀаьхьо догӀуна, иштта дийцина, и хууш догӀуна, иштта цо дийцарехь догӀуна, иштта и тӀемаш бечу хенахь, и Байсолта бохуш, и Гемчигара иза бӀаьхо хилла. Цо дийцина хууш ду и хӀума догӀуна. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Совет Ӏедал къизаллица цхьацца бехкаш беш адамийн, тӀаккха адама, муха эр догӀуна аьлча, хьийзош хилла-кх догӀуна. ТӀаккха репрессии олу-кх, оьрсийн дош ду-кх и. ТӀаккха Совет Ӏедал чӀагӀ деш, и оцу кепара и адам хьийзор-м паччахь заманахь дуьйна дӀадоладелла ду, Совет Ӏедал тӀеденачу хенахь, тӀаккха и болх цара дӀакхехьа. ТӀаккха хӀинца паччахь заманахь догӀуна, вайн и Ӏаьлбик имам волчу хенахь, Алдамов, гӀаттамехь догӀуна, Тевзанара а ирх оьхкина цхьаберш догӀуна. Лорс-Хьаьжа ирх оьллина Тевзанара. ТӀаккха важа Гиреев Айдемир бохуш верг, Манкаров Мусхьаб, уьш Сибрех бахийтина. Цхьаберш цхьаъ ирх оьллина, важа шиъ Сибрех вахийтина. ТӀаккха иза паччахь зама ю. ТӀаккха вайна ма-хаъара, Совет Ӏедал чӀагӀдан гӀерташ догӀуна хьийзачу хенахь, тӀаккха вай колхозаш кхоллаелла, и колхозаш догӀуна кхоллаяларна адам реза ца хилла, хӀунда аьлча нахе латтанаш хьа а дохуш, ирзош хьа а дохуш, отарш йоха а еш догӀуна, тӀаьхьа кхоьллина и колхозаш. ТӀаккха цундела адам реза хуьлийла а дац. ТӀаккха цара догӀуна, делахь колхозаш хилла, и колхозе устагӀий, бежнаш, говраш, кхийолу хӀума аренашца, дакъашца, ламанца уьш дажош хилла, тӀаьхьа Ӏуй болуш. Тевзанара оцу и дажош хилла Айтаев Даша а, Датиев Мухьаммад, Баймурзаев Хьоза, Косуев Мусаил, Висаитов Байсуркъа, иштта догӀуна шайн рицкъ доккхуш, белхаш беш хилла и, тӀаккха и колхоз ду бохуш, и даьхни, и говраш, и жа, царна обургаш тӀе а леташ догӀуна, цара и догӀуна лохкий Ӏуй догӀуна, вуьйш верг вей, ца вуьйш верг Ӏад вуьтуш догӀуна, царна хьалхара и дӀадуьгуш хилла. ТӀаккха оцу агӀора гӀараваьлла догӀуна, и белхаш беш лелаш догӀуна, Махкатера Расул бохуш хилла обург, СаӀид хилла, делахь бакъдерг дийцича догӀуна, мисканех хӀума кхевдаш ца хилла уьш, оцу Совет Ӏедал ца безамца, оцу Совет Ӏедало обургаш баьхна хилла цхьаберш. ТӀаккха и билгалдаьхна тевзира и бахархой, Ӏуй, тӀаккха уьш дон шайн хьалхара и колхоз уьш даьхний, устагӀий дӀадигчи, оцу Ӏедало дон уьш хьийзош хилла, уьш меттахӀоттаде, тӀаккха уьш дӀа хӀунда дигийтина бохуш. ТӀаккха царна лаахь а ца лаахь а уьш обургаш бовла деза, уьш обургаш бевлла. ТӀаккха дона иштта къизаллаш еш, цхьаберш дона кера бахана, вуьш берш дона кера бахаза хилла, иштта дӀаяхана зама. Совет Ӏедалан къизалло, тӀаккха аса иштта цхьацца архивный кехаташ, кегареш вуьшташ, хоьттуш дӀаязбина, юьртахь дона, оцу совет Ӏедалан къизалло хӀаллакдина адамме, набахте дахийтина адамме Сибрех олу-кх вай, тӀаккха вуьш дона хенаш тоьхна адамме. ХӀинца Авторханов Исал тоьпаш тоьхна, дуьххьара аса тоьпаш тоьхна багарбийр бу. Вахабов ДутӀина тоьпаш тоьхна, Алиев Ӏимран, Джабраилов Мухьаммадан, Магомадов Дауд, Исраилов Ӏумарна, Висаитов Байсуркъин, Мустапаев Зокин, тӀаккха Мусаев Макин, Шомси молла бохуш хилла иза, юьртара ца хилла, юьртахь дона Ӏаш хилла иза, цунна а тоьпаш тоьхна, иза Нижаларх хилла. ТӀаккха Мидиев Къаим, Додуев Шемил, Мамаев БисаӀ, Батаев Амри, уьш царна тоьпаш тоьхна, уьш хӀаллакбина. ТӀаккха чубехкина, хенаш тайп-тайпана барамехь хенаш тоьхна. Исбахиев ГӀезма, Асхьабов Кап шен доьзалцан вахийтина Сибрех, Касуев Иди шен доьзалцан вахийтина, Лорсхаджиев Алгъазур, Махмалиев Ахьмад, Жабиров Хьамид, Хугуев Шомсу, Ясаев Шомсти, уьш хенаш тоьхна, набахти чубехкина, цхьаберш Сибрех бахийтина. Царах дона, цхьацца берш дона, рицкъа тӀаьхьа хиларна бисна, тӀаккха 1944-чу шарахь вай нохчийн къам дохийначу хенахь Казахстане, Киргизе адам дӀадахийтинчул тӀаьхьа цхьацца берш шайн наха дӀакхета аьтто хилла, и хӀума лелийна цара. ТӀаккха оцу иштта къизаллица дӀайоьдуш хилла зама. ТӀаккха юха вайн ма-хаъара, 1941-чу шарахь, 22-чу июнехь мостагӀа тӀелетта. ТӀаккха оцу мостагӀалла дуьхьало еш, вай юьртара, кхечу мехкашкара санна, адам арадаьлла дӀадахана. Ткъа ас дона оцу терахь санна эр ду шуна, тӀаьхьо дона шен цӀераш йолуш, мичахь да а лаьцна массо а билгал дина ду. ТӀаккха вай юьртара цкъа юьхьанца дона, 51 билгалваьлла вара сан, тахана тӀаьххьара ас дона, болх дона, дӀабезош, 61 иштта стаг ву вай юьртара тӀам тӀе араваьлла дӀавахана. ТӀаккха и адамаш дона тӀом беш дакъа лоцуш хилла, тӀаккха царах тӀеман арахь дона, ну, 28 сов хӀаллакьхилла, тӀаккха тӀаьххьара дона 14 цӀа веана, кхиберш доьза тӀепаза байна. И 61 стаг ву. А царна юкъахь дона, иштта муха эр дона, аьлча, хала меттигаш массо а хилла иша, чӀогӀа хала меттиг дона. Сталинград хилла, Курск хилла, тӀаккха Москва хилла, Кавказехь болу тӀом хилла. Делахь дона, оцу заманахь дона, чӀогӀа луьра лоруш, Брестский крепость, цигахь бина тӀемаш болу меттиг хилла. ХӀунда аьлча мостагӀа дона, цхьана баттахь сов цигахь болчара тӀом бечу хенахь, мостагӀа генна 100 километр царна тӀехваьлла, уьш юкъахь болуш дона, тӀемаш беш дӀабоьлхуш хилла. Оцу Брестский крепостехь, гарнизонехь, крепостехь 300 сов нохчий хилла. ТӀаккха цигахь дона, Брестский крепостехь вай юьртара шиъ-кхоъ дакъа лаьцна ву аьлла, тахана дона, суна хууш, иштта, и бакъалла хиллий хууш дона, цхьаъ ву, делахь дона. И Бакраев Зелимха ву, шолгӀа Хабибуллаев Мухьаммад хилла боху, тӀаккха делахь дона, и Бакраев Зелимха цигахь дона, тӀом беш хилар билгало йолуш дийцина нах бу. ТӀаккха и тӀаьххьара гергарло йолуш вац Маллаев Адам. Маллаев Адам Брестский крепостехь хилла ву, цо шега дагалецамашкахь дона бохура, тӀаккха и Бакриев Зелимха тӀом балале а, цо сиха ша деш эццехь вевзинера шена, юха тӀом баьллачул тӀаьхьа цигахь Брестехь вовшийн гина вац и шиъ, кехат яздеш, вовшийн дона, тӀевахар ца нислуш, кехат яздеш вевзина, цо дийцина, дӀаяздина а ду. ТӀаккха цул совнаха оцу Бакраевс Зелимхас дона шен иштта стихаш хӀума а хилла цуьнан язъеш. ТӀаккха цо оцу Адам, Маллаев Адам шен дагадеана долу дешнаш соьга ала аьлла, ас дӀаязйира. И делахь, хӀара дешнаш дукха дац, магӀарш дешалур ду суна. ТӀаккха цо яздина стихотворение. Таханчул кхана толур ду вайна, адамийн ойлано даима боху, диканаш а, вонаш а адамашлахь доькъуш, замано шен некъ дӀакхоьхьу вайна. ТӀаккха иза хаза хьекъал долуш дона стаг хилла и, тӀаккха и иштта хилар дона цо билгало йо. ТӀаккха вайна ма хаъара, и тӀом дӀабоьдуш лаьтташехь чекхбалале, вай нохчийн къам 1944-чохь, 23-чу февралехь дохийна. Ткъа и дохор, ас баккхийчара хетта а хоьттуш дона, куьйга яздина, тӀаккха интервьюш оьцуш, записаш ю, тӀаккха делахь дона, и вай къам дохочу хене, вай юьртахь дона, имам хьалха волуш дона, иза Эскиев Решет хилла. ТӀаккха цуьнан магӀарш дона, цо муха къамел дина аьлла, муха къамел дина аьлла билгалдина ду, делахь дона, цо дона, иштта маьждиг чу адам гулдина хилла, дуьххьара дона, тӀалхий гу болччохьа го баьккхина, эскар хӀоьттина, герзаш долуш дона, тӀаккха адам хьа а гулдина, эццехь дона, цул тӀаьхьа дона, шайн йолуш йолу шаьлта хуьлийла, арш хуьлийла, и хӀума охьа а кхоссийтина, шу дона оцу йовсаршка хьадевлла дона, шу мостагӀий ду, шу дӀадохуш ду, бохуш дона, тӀаккха оцу кепара дона, маьждиг чу а бигина, маьждиг чохь цо аьлла, вай дона, хьалха дона, Далла Ӏамале, хӀо маьждиг чу дона, вай лаамца догӀуш дара вай, тахана дона, вай лаам боцуш хӀо маьждиг чу далийна, хӀунда далийна вайна ца хаьа, схьадийцарехь, тӀаккха цхьа Делан рицкъ хилла дона, хаза зама яьллачу хенахь, я хӀокху кепара вай вовшахкхета аьтту хилахь, дика ду, ца хилахь дона. Вай адаме, вай дахарехь дона, вай вовшийн ца бина цатемашна а, хиллачу цатемашна а, йина вешашна а вай вовшийн къинтӀера довла деза, тӀаккха Далла тӀе болх биллина, тӀаккха Дала динчунна вай реза ду, олуш дона, и цхьа дешнаш а олуш, вовшийн шаберш а дона, чохь берш, баккхийнаш а, белха а белхаш, къинтӀера а бохуш, иштта болх дӀакхехьа цу чохь. Цул тӀаьхьа дона, уьш чуьра ара а баьхна, арахь долу бераш, зударий, шаберш а вовшах а тоьхна, маьӀ-маьӀӀехь гулбина хилла, лакхахь Сарьят олу ишкол йолччохь, эццахь цхьа тоба гулбина хилла. Тохача Абукаров Ӏабдуллаев волуш вехаш волу метте эццахь гулбина вара тоба хилла. ТӀаккха тохача лахахь, ара, иза тӀалхий гу болчохь гулйина важа тоба хилла, Ӏиналла дехьа дона гулйина бира латточу эццахь гулйина важа тоба хилла. И шаберш вовшах а тоьхна, машенаш тӀе а ховшийна, уьш дӀабохийна. Цхьацца рицкъанаш хилла дона, дӀасабаьхна уьш дона, 1957-чу шарахь, 9-чу январехь, Ӏедалан низамехь бакъо а яьлла, цӀа бан бакъо яла адамаш тӀеюхуш хилла, цхьаберш тхуна хьалхе цӀе даьхкина адам, хьалхе цӀе веанчунна юкъахь ву, тӀаккха Муза, тӀаккха Ахмадов, юха Дидиев Эмил ву, Висаитов Абубакар, иштта хьажа-ватта а цӀа бохуш лелла, юха официально оцу оьшуш ма-аллара, 1944-чу шарахь адам цӀе дадо лелла.